Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Make sijonge isistory esitrendayo sikaChidima. uChidima lo ngummi waseNigeria. Kuthiwa wafika apha eSouth Africa ke ngo-2010 siza nabazali bakhe babezobukela ibhola that time babelapha. So kuthiwa ke istory xa iphela ibhola azange bavuma, bathi bona abahambe, bathi siyahlala lana. Baqhubeka bahlala ke, and then uChidima lo sithetha kuthiwa nguChichi wabelwa i-ID ngabazali bakhe, beyiba le ID kummi walapha eSouth Africa. And ke istory sithi nomama wakhe i-identity yakhe nje inabo ubufirifiri enabo, i-identity yakhe naye ibiwe kummi walapha eSouth Africa. ISouth Africa le ndiyayibona yi-playground ye-criminals. So ngo-2024 uChidima ke lo uyangenela uMiss South Africa nge-ID yona le ayibileyo, isibindi anaso. Wabhaqwa ke ngabantu abasemthethweni uba izinto angenele ngazo le pageant ayizizwe zakhe, then bamkhupha. I-Nigerians ke kuthiwa zama ngeenyawo zambiza zathi umntu wabo makaye back kubo because bathi ngumntu wabo. Besitsho benyanisile phofu because thina into ethi Chidima apha sinayongo. Wahamba ke nyhani kuChidima, ehamba nomama ke wayongenela ipageant yangapha eNigeria. Bafika bampha i-crown eNigeria, bampha i-crown yoba nguMiss Universe Nigeria. And then wenza ii-interviews ezininzi ke xa ifike ngapha kowabo. Wathi asoze inyawo lakhe aphinde alibeke eSouth Africa, akafuni noyibona into ethi South Africa in fact. And then nathi samqhwabela izandla xa isithi akasayifuni into ediwe neSouth Africa. Sathi ntombi, thatha imicondo yakho uhambe nayo ugoduke nayo. Samqhwabela izandla sathi hamba khaya and then ufike uhlale ungaphinde ubuye unyanisile. Hamba ntombazana, kuphi lapho. Bathe xa begqiba umthwalisa nje lo crown yabo walinda kwade kwaba phaa late. Xa liqala ungathi liyatshona ilanga bayalala abantu baseNigeria, wapakisha umasikhenkethe wakhe uChidima, wathatha i-crown yakhe wayifaka phantsi kwekhwapha, wathi apho ndiyakhona kuseSouth Africa. Kaloku eSouth Africa akuqhweshi nedonki, noba sesisithi kule donki hayi donki ufree hamba, ayifuni idonki ixolela uba mayilile endaweni yoba ihambe igoduke. Kuthiwa ke lo Chidima oko ebehleli apha eSouth Africa uye wabhaqwa ke ngabantu abasemthethweni ukuba uhleli apha ngokungekho semthethweni, amaphepha woba lapha eSouth Africa akanawongo. Uthe ke esobhaqwa ngabantu basemthethweni bathi bayamdipota bambuyisela back. Wabaleka ke uChidima waya ecourt, uthi ecourt makanikwe i-citizenship kuba yena ungummi walapha eSouth Africa. Oko wafika pha ngo-2010, uyafana noba ungummi walapha. So xa ithi ungummi walapha, ungummi walapha njani abethwele i-crown yangapha eNigeria? And ke ngoku amaNigeria kuthiwa agcwele izitrato zaseNigeria ayastrayikha afuna i-crown yabo back kuChidima kule sellout yabo bebeyithethelela izolo oku. Asazi ke imiphumela yasecourt izawuphuma isithini. Mna ndithi mabangakhe balinge bamnike i-citizenship, ayingomntu walapha lo, uthwele isidanga i-crown yangapha eNigeria. Mabamthathe bamdipote bomlahlela kudele angaphinde nje aphinde angene apha. Aba ke baphezulu bebemnike i-ID to begin with, aba basemagunyeni, because laa ID akangazifumanele uyinikwe ngabo. Xa bengaphinde bamnike enye i-ID bathi makahlale, bamnika i-citizenship babe bayasigezela nje siyi-country. Njebe ekhala njengoku ecourt kodwa besenza ii-interviews ezininzi esithi yena akafuni nophinda ayibone into ethi South Africa. Ngoku ubuyele ntoni ngokuphinde watshintsha xa bekutheni bethe akayifuni nje makahamba godu. Just quickly, and you know, some of these things we can't escape them, guys. I don't know if you've seen the case of Chidima Adetshina. Chidima is back in South Africa. Chidima wants to fight staying in South Africa, and I'm not going to wax lyrical about it too much today, but it for me, not even about us, right? About the Nigerians that supported her. Remember how Nigeria went as far as breaking their own laws to accommodate her and make sure that she wins a beauty pageant after everything that they've done for Chidima Adetshina. Now she says, no, I don't want to stay there. I want to stay in South Africa. But also for me, the other aspect of Chidima is South Africa must be a very nice place to live at, guys. South Africa must be a very nice, despite everything else that everybody's saying about us. For somebody to even go to our own courts to try and
fight to stay in our country, yet she is Miss Universe Nigeria. Interesting, isn't it?